Sæl. Við ætlum að tala núna um sérstaka tegund af gámum sem að heita á ensku associative containers og þá erum við sérstaklega að taka hérna dæmi af set og map. En hvað eru þessi associative containers? Við getum kallað þá kannski svona tengslagáma því associative merki tengsl. Og þessir gámar, þeir geyma gögnin sín í einhverri ákveðinu röð, einhverri raðari röð og þar með er talað um að eitt af stökunum eða að stökin í þessum gámi eru kallaði líklar, að minnst kosti hluti af stökunum. Nú, við getum litið á þessa þessa tengslagáma sem einhvers konar svona einfalda gagnagrunna og sem hafa þó þá eiginlega ef við erum að skoða til dæmis mengi sett að eftir að við setjum inn eitthvað gildi inn í gáminn þá þýðir ekki að setja inn fleiri stök með sama gildi. Það er að segja að það er bara eitt stak með sama gildi, með sama lykli í viðkomandi gámi. Og þegar við erum að tala um að ákveðin hluti á stakinu sé kallað lykill, þá fyrir í tilvikunu þegar við erum með mengi, þá er raunverulega sérhvert stak eigin lykill. Það er að segja að við setjum eitthvað stak inn í mengið og það stak hefur ákveðin lykil. Við getum til dæmis verið að setja inn integera inn í mengi. Þannig að ef við setjum töluna 7 inn í mengi þá er 7 þar með lykillinn. Þannig að sérhvert stak í mengi er lykill. Eða eigin lykill getum við sagt. Nú, það er hægt að tiltaka sérstaklega hvers konar order relation, hvers konar röðunarvensl er hægt að nota, en sjálfgefin röðunarvensli er minnen virkin fyrir bæði set og map. En ef við viljum að gögnunum sé raða á einhvern annan hátt heldur en að nota minnen virkjan, þá getum við skilgreint það hér þegar við smíðum mengið. Nú, það er DEC gagnaskipanin sem við höfum fjallað áður sem að er notað sem undirliggjandi geymsla fyrir SET. Nú, svona lýsum við yfir mengi. SET er augljóslega sniðmátsklasi. T er hérna template parametrin. Nú ef við ætlum okkur að tiltaka að við viljum nota einhverja aðra önnur venstældri minnen til þess að sortara stök, þá getum við gert það hér. Þetta skráin er sett og það eru ítrar ýmis konar sem við höfum fjallað það er iterator, það er const iterator, reverse iterator og const reverse iterator sem boðið er upp á í þessum sett klasa. Nú ef við kíkjum aðeins á þau meðlimaföll sem eru í setklasanum þá sést það hér í þessari töflu. Það er til dæmis að size sem að skilar fjölda staka í menginu, MT sem að skilar true ef að mengi er tómt. Við getum insertað staki í mengið og athugið að þetta hefur engin áhrif ef að þetta element sem við erum að senda inn er þegar meðlumur í menginu eða stak í menginu. Við getum fjallægt stak sem að iteratorin ITR vísar á. Við getum fjallægt tiltekið stak úr menginu. Sjáum við munum hér að EL hér er stak í menginu. ITR er hér ítrari. Find, við getum leitað að staki og fáum tilbaka raunverulega iterator
sem að stendur fyrir stakið ef að stakið á annað borð er til, annars skilast þarna bara s.end. Og hér er samanburðarvirkin sem skilast þá true ef að stökin eru þau sömu og mengi er á sömu stærð. Nú hérna væri dæmi um notkun á setklasanum. Hérna lýsum við því við ætlum að nota set úr standard namespace. Hér sjáum við ætlum að nota, hér smíðum við raunverulega tilvik af set og tiltökum við ætlum að geyma karaktera í þessu, þetta er template parametrun okkar. Við insertum hérna A, D, aftur D, C, C og það er þá ljóst að því ef maður ræða mengi þá mun þetta setna insert á D ekki hafa nein áhrif og þetta setna insert á C ekki hafa nein áhrif. Við skilgreinum hér skilgreinum breytuna P sem const iterator í klasanum setcar, þannig að munið að þetta hér const iterator er tagnafn eða raunverulega klasi sem er hluti af set. Við fáum tilbaka ítrara þegar við köllum hérna s.begin og það er það sem að stjórna líkkin okkar, for p saman sem s.begin, p er ekki saman sem s.end, p++, við nú farið yfir þetta áður, þá skrifum við út það sem að p stendur fyrir. Og hérna er ég með þetta forrit, þýði það og keyri og þarna segir the set contains a, b, c, d. Sjáum við það að það er a, b, c, d, takk ég eftir að þetta það sem að röðin er, eða mengið er raða, þar að segja að þessi tiltekna gagnaskipan, hún sér um að hafa gögnin í ákveðinu röð sem að byggir á þessum venslum, minnen venslum. Og það gildir þá einu í hvaða röð við setjum gögnin inn. Við setjum þau inn í röðinni hérna A, D, C, B. En þegar við ítrum yfir það, þá sjáum við að við fáum tilbaka A, B, C, D vegna þess að internally eru gögnin geymd í þessari röð A, B, C, D. Nú svo þegar við fjarlægjum hérna C, við getum gert það með set.erase og skrifum fyrir ítrum síðan aftur yfir, þá sjáum við fáum A, B, D hérna tilbaka. Nú þetta var sem sagt set sem að má segja sérumlega kannski einn af þessum svona einföldustu gámum sem að hægt er að finna í standard template library-inu. Annar gámur er hérna map sem að ég má líta raunverulega á sem einhvers konar fall sem að varpar svona pari first, koma second, sem varpar sem first yfir í second. Það er að segja, fyrir sérhvert first í svona pari, first, second, þá er í mestalagi eitt gildi second sem að er í þessum mappi, í þessum gámi. Það er að segja, við getum litið á þá first sem lykil og second sem gildi fyrir þann lykil og það er eingöngu eitt gildi fyrir sérhvert lykil. First og second geta verið mismunandi gagnatög, þannig að til dæmis við gætum verið að mappa, ef við notum það orð, varpa kannski, integer yfir í string. Og það sem að map notar er sérstakur klasi sem heitir pair, sem er þá template klasi sem tekur inn tvo template parametra og hann er skilgreindur í utility header fælnum. Nú síðan eru aðrir gámar eins og til dæmis multiset og multimap og munurinn eiginlega á þeim og map og set og map er bara að sá að til dæmis multiset
leyfir þá fleiri en eitt stakk með sama gildi, með sama lykli og sama gildir multimap, að það leyfir þá fleiri en eitt gildi hérna second fyrir lykilinn först. Nú, það er hægt að líta á map sem að svona, eða túlkað á annan máta, kalla þetta svona tengsla fylki eða associative array, til dæmis sem við getum sagt svona number map hotklofi, strengur, C++ er saman sem 5. Þá erum við raunverulega að tengja integrin 5 við strengin C++. Og þá myndum við líta þetta á þetta þannig að mappið okkar varpar strengjum yfir í integer. Það sem að strengurinn er lykillinn. Strengurinn er lykillinn og integerinn er gildið. Það er einmitt einfaldasta leiðin til þess að bæta við að sækja gögn úr mapp er að nota hotklofa þannig virkjan. En svo þarf maður að athuga það að ef maður reynir að accessera mapp af einhverjum lykli og lykillinn er ekki þegar í gámnum, í gagnastrúknunum, þá verður til búið til nýtt entry með sjálfgefnum gildi. En ef við skoðum þetta display 1814, þýðum það, þá sjáum við hérna að við ætlum okkur að nota hérna map og taki eftir hér að við erum með breytu sem heitir planets sem er skilgreind af tegundinni map og hvað er það sem við þurfum að skilgreina? Við þurfum að skilgreina tvo template parametra vegna þess að við erum raunverulega að búa til einhvers konar lítinn gagnagrunn þar sem að við vörpum streng yfir í strengi þessu tilviki. Tölum við maður áðan að við getum raunverulega varpað á milli hvaða taga sem er. Í þessu tilviki ætlum við að varpa frá streng yfir í streng. Þannig að við uppastillum hérna planets breytun okkar sem er þá map og segjum hérna planets af Mercury er sama sem hot planet. Þannig í þessu tilviki er Mercury lykill og gildi fyrir Mercury er hot planet. Planets af Venus er saman sem atmosphere of sulfuric acid. Og aftur er Venus hérna lykill og það sem er hérna hægra megin er gildið. Þannig að það sem er lykillinn er hérna fyrra entryið, fyrra stakið í parinu og gildið þessi er seinni hlutin í parinu. Nú svo höldum við áfram hérna og uppastillum Mars, Júpiter, Saturn, Uranus, Neptun og Pluto með einhverjum textum hérna og hérna skrifum við út hvaða gildi er fyrir Merkúri og flettum raunverulega upp í gagnagrunninum í mappinu hérna, planets af Merkúri, hvað gefur það okkur? Jú, það ætti að gefa okkur hérna hot planet. Nú hérna notum við síðan find fall og segjum ef að planets.find að Merkúri er ekki saman sem planets.end þá skrifum við hérna Merkúri is in the map og þar með er ljóst að planets.find hlýtur að skila okkur iterator vegna sem við getum borið það saman við planets.end sem við vitum að skila okkur iterator. Nú, eitt sem við getum nýtt okkur og ég hef nefnt áður er þessi vefsíða hér Standard Template Library Programming Guide, þessi SGI vefsíða, hér er adressan uppi, þar sem að hægt er að skoða ýmislegt þessa klasa sem er í Standard Template Library og við erum að skoða hér associative containers núna.
Hérna segir einmitt an associative container is a variable size container that supports efficient retrieval of elements based on keys. It supports insertion and removal of elements but differs from a sequence. Sequence er þessu raðbundnu gámar in that it does not provide a mechanism for inserting an element at a specific position. Við takk eftir því að bæði fyrir mengi og mapp við setjum ekki innstaka ákveðnu stað, bæði sett og mapp halda sjálf utanum hvar, hver innbyrðisröðin er á stökunum. Við getum ekki sett á einhverja ákveðin stað í gámnum. Nú, hér er mapp og það er talað að mapp hérna sé sorted associative container sem að tengir object við einhvern key og mapp er svo kallað pair associative container. Við tölum við það, þannig að þetta par sem er notað að því það að gildin eru einmitt af þessum hérna af þessu tagi hér, við erum með eitthvað key og svo eitthvað data og svo segir hér it's also unique associative container sem því það að engin tvö element hafa sama lykil. Það sem ég ætlaði að fletta upp á hérna er find. Hérna er find fallið. Hérna sjáum við að það einmitt skilar iterator. Það skilar þá iterator sem stendur fyrir það stak sem að finnst. Nú ef það finnst ekki þá skilar það greinilega planet, skilar það hérna iterator sem stendur fyrir staki fyrir aftan síðasta stak. Ja, stendur fyrir ítrara sem að sýnir fram, sem sýnir að við erum komin aftur fyrir. Nú þannig að við getum sagt hérna planets.find merkur er ekki sama sem planets.end, þá vitum við að merkur er in the map. Hérna reynum við að fletta upp Ceres sem er greinilega ekki hérna ein af reikistjörnunum. Þannig að við ættum að fá út hérna Ceres is not in the map og hérna ítru við í gegnum allar pláneturnar. Búum okkur til konstant iterator hér og skrifum út first hlutan í mappinu og second hlutan. Munið að first og second eru pör, þannig að við erum að skrifa út lykilinn hérna og gildið. Þannig að ef við keyrum þetta þá sjáum við einmitt að við fengum hérna entry for Mercury er hot planet. Mercury is in the map, Ceres is not in the map. Það er því það að þetta planets.find skilar ítrara sem er sá sami á planets.end. Og svo ítrum við gegnum alla plánetunar og skrifum út gildin sem koma hérna vinstra megin, neða fyrirgefið lyklana sem koma hérna vinstra megin og gildin sem koma hérna hægra megin. Og takið eftir í hvaða röð þetta er. Lyklarnir hér eru greinilega geymdir eða stökin sem eru í þessum gámi map eru geymd röðuð á lykilinn. Við sjáum það hérna. Við settum þau inn hérna í einhverja ákveðnu röð en það er ekki röðin sem að map geymir stökin í, heldur geymir þau greinlega röðu hérna á lykilinn. Nú hérna í mér sem mælum að fölli map ekkert ósvipa því og er í set, það er hérna size og empty insert element skilar tilbaka pari, sjáum við hér, raunverulega iterator og bool. Ef að tósta inserta, þá er bool true og iterator stendur fyrir það sem var sett inn. Við getum erasað, við getum fjarlægt stak og nota find eins og við sáum áðan til þess að finna staðsetningu
strax og við getum vísað í hlut í þessu mappi með því að segja M af target þar sem að target er lykillinn. Nú, þá erum við raunverulega búin að fara yfir bæði ítrara, iterators og nokkra af þessum klösum í Standard Template Library, að þessum containers. Og þessir ítrara náttúrulega tengjast þessum containers vegna þess að sérkunum container fylgir iterator. En svona til að klára þessa umfjöllun þá getum við sagt að þetta Standard Template Library hafi verið hannað með skilvirkni í huga og það er raunverulega það krefst ákveðinu svona samhæfingar í útfærslu til þess að garantíja ákveðin keyrslutíma sem sagt svona að maximum keyrslutíma þannig að útfærslurnar eru það er reynt að gera það er svona að hámarka skilvirknina að gera þetta mjög hraðvirkar þessa algoritma eða þessa gagnaskipan gera hana þannig úr garði þannig að algoritmanir sem eru notandinn séu hraðvirkir. Nú sorting er til dæmis yfirleitt skilgreint sem O of n log n. Nú höfum við ekki farið yfir þessa notation O af einhverju, við tölum aðeins um það í næsta fyrirlestri og þetta er enda hluti sem að þið lærið um í reikniritum. Ennið hér er fjöldi þeirra staka sem á að raða en þetta segir til um raunverulega hámas, hver er hámas tímaflækjan sem að tengist sorting. Hún er þá í hlutfalli við fjölda staka sinnum logarithmana fjölda staka. Leit er yfirleitt O of log n þar sem að n er fjöldi staka sem á að leita. Þannig að við erum að leita í einhverjum container sem að inniheldur n stök þá er tímafaktorun er það háður logarithmanum af n. En þetta er eitthvað sem við erum eftir að fjalla aðeins um. En að lokum vil ég bara árétta það að þið notið að nýtið ykkur þessar upplýsingar sem koma hérna fram úr Standard Template Library-inu. Hér í Associated Containers skoðum við til dæmis áðan map og þið hafi nú hugsanlega rekist á umfjöllunum um hackaföll eða hash functions. Hér er til dæmis eitthvað sem heitir hashed associative container og hér segir að hashed associative container is an associative container, það er að segja svona tengslagámur whose implementation is a hash table sem er útfært sem hackaföll eins og þetta stundum kallað á íslensku eða tætitabla og the elements of a hashed associative container are not guaranteed to be in any meaningful order in particular they are not sorted. Þannig að þetta er ekki eins og map, það er að segja að það séu en ákveðinni sortari í ákveðinni raðari röð en stökum er líklum er varpað yfir í ákveðin stað í gagnaskipaninni með notkun á svo kvöldlega hakkafalli. Það er það sem er grunnurinn á bakvið svona hash table og í tengslu við hana er ymmitt hérna umfjöllunum hash functions. A hash function is a unary function that is used by the hash associative container. It maps its argument to a result of type size t. Þannig að hakkafalli er nota til að varpa líklinum yfir í eitthvað varpa raunverulega stakinu sem verður að geyma í gámnum yfir í einhvern stað í hakkatöflunni í þessari tætitöflu en við fáum nú vonandi tækifæri þess að fjalla um tætitöflu setna
í lok námskeiðsins. En látum þetta þá duga um containers.